Кежик Монгуш 25 харлыг. Ол төрүмелинден кадыының байдалы кызыгаар, бирги бөлүктүң инвалиди. Кылаштап шыдавас, чугааланып шыдавас, ажыы-биле чугаалаарга, боду-бодун азыранып шыдавас. Чүгле чоок улустарның дузазы хүн шак бүрүде херек. Бичиизинден тура нянькалап, ам база чанымда мени азырап турар мен. Кежиктиң ада-иези Сүт-Хөл кожууннуң Үстүү-Ишкин деп черге бүгү назынында малчыннап чорааннар. Чүгле сөөлгү 5 чылдың дургузунда Суг-Аксынче көжүп келген. Кежик база тайгага ада-иезиниң чанынга чоруп турган. Суур черге кээрге, малчыннарның боттарының чурттаар оран-савазы чок, бажың хөлезилеп чурттап турганнар. Ынчалдыр 5 чыл эрткен. Кадыының байдалы кызыгаарлыг оолга чурттаар оран-сава дээш кожуунга чиигелделиг очурга 24 чыл бурунгаар туруп алганнар, ынчалза-даа амга дээр түңнел чок. Эрткен чылын авам боду очурун айтырарга, шуут очурда чок силер дээн болган. Ол шагда туруп каан очуру безин чадаарда, бо Минтрудка кээрге, дөзү чок болган. Ынчангаштың катап база оода чер-даа садып аар, оода ындыг акша ханы эвээш, биче-даа болза акша-түңнүг кылдыр ап болур силер деп варианты келген. Оон соонда суурда бир ындыг октаттыпкан ындыг помещение бар чүве ийин, чогум жилой бажың база эвес. Ол помещениени берип болур бис дээн. Прокуратураже чагаа база бижээн. Прокуратура база авамның талазынче кылдыр ынчалдыр көрүп, чүвелээштиң, чагырга черинге ындыг чүве берген. Даалга берген. Ол улустуң ол проблемазын көрүп көрүңер, сайгарып бериңер дээштиң. 24 чылдың дургузунда турган очур дээш эки талазынче шимчээшкин болган хире. Бо чылдың эгезинде Күш-ажыл болгаш социал хөгжүлде яамызы Кежиктиң авазынга чиигелделиг очур дээш субсидия акшаны бээр деп дамчыткан турган. Херек ужурлуг документилерни долдуруп тургаш, авазы бо чазын чок болган. Кады төрээн угбалары дуңмазын боттарынче алгаш, Кежикти хайгаараар кылдыр албан ёзузу-биле алганнар. Ынчалза-даа угбаларының кайызы-даа боттарының чурттаар оран-савазы база чок. Олар Кызылда ажылдап чурттап турар болганындан Кежик база Кызылда келген. Субсидия акша дээш чугаа, шимчээшкин чокка турупкан деп болур. Ам очурда чок, катап очурлап эгелээр силер деп албан ёзузу-биле харыы мындыг. Суурже көжүп база шыдавас болуп турар бис, өг-бүлевис мында ынчалдыр чурттап, амыдырап чоруур болгаштың. Чок болза маңаа мындыг бичии өрээл-даа болза деп бодап, боду ынчап орар. Черле боду маңаа ындыг бажыңныг азы өрээлдиг болган болзумза деп-ле орар. Ам бо чогум ындыг кыштап каштай албас-даа болза, угаанныг, аттыг, ынчангаштың боду-ла шуут ол даргажы баайн, бо даргажы баайн дээштиң мынчап орар. Ам бистер ам чамдыкта ажылдаар-хожулдаар дээштиң чай чок апаар, оон соонда от-көс дээштиң база кадарар ындыг бис. Кежиктиң пенсиязы 25 000 рубль түңнүг акша. Бажың хөлезини, ыяш-хөмүр садар, доктаамал ижер эмнери, хүн бүрүде чиир чеми дээш чарыгдалдар-ла хөй. Санаторлуг эмнээшкин, массаж дугайында чугаалаан-даа херээ чок. Сөөлгү катап санаторлуг эмнээшкинни 22 чыл бурунгаар алган турган. Ол безин дыка дузалаан деп угбалары чугаалады. Кылаштаары, чугааланыры безин чаңгыс эмнээшкин соонда эки апарган. Ооң соонда санаторлуг эмнээшкин дээш киирген билдириишкиннер харыы чок артып турган. Кежик боду дыка чугаакыр, хөглүг, номчуп, бижип билир. Бажың айтырыы, санаторлуг эмнээшкин дээш айтырыгларны боду-ла көдүрүп, Чазак даргазынче, артистерже чагааларны чорудуптар. Ынчалза-даа амга дээр тода харыы чок. Бистиң каналче база Кежик боду бижип үнүп келген. Бодун блогер мен деп санап чоруур бичии оолдуң чурттаар оран-сава талазы-биле айтырыы черле шиитпирлеттинип, чаа чылдың хуулгаазын күжү база бар дээризинге бүзүрел бар. Чечек-биле Эртине, Ондар, 108 дугаар канал.